Rancak, jan rancak ka rumah Amran nak lai tu. Mancari sepeda, sepeda ndak ado dapek lah, panek mancari, cari sepeda nyo. Tanyo si Amran tu lah. Ni ado rumah ndak Amran ko? Aneh, aneh. Ish. Oi, dah. Honda ko lah kasa, saudara. Lah mintak ditukar. Honda lah bara hari nak dicuci. Banyak jaso ko mah. Kalau ndak ado iko, ah, ndak barasok dapua. Ka rumah Amran lai, lai di rumah yo. Ini santa lai yo. Eh, Jo, lai rumah, Jo. Eh, dia panjang je rumah Mar deh. Ha, ha. Tambah ganteng yang badan. Apo tu? Duduaklah, duduak.